Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей шайӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне йӗркелӗпӗр. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе сасӑлав 3 куна пырӗ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗ, 18-мӗшӗ тата 19-мӗшӗсенче. Кӑҫалхи суйлавӑн ытти хӑйне евӗрлӗхӗсемпе паян Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче паллаштарчӗҫ. Суйлава 28 территори тата 1108 тӑтӑш ӗҫлекен участок комиссийӗсем йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑхӑтлӑха 15 участок комиссийӗ хута каймалла. Вӗсенчен 13-шӗ медицина стационарӗнче, 2-шӗ следстви усравӗнче, Ҫӗрпӳ районӗнче тата Шупашкарти Мускав районӗнче вырнаҫӗҫ. Эппин, суйлава сыватмӑшсенче сипленекенсем те, йӗплӗ пралук хыҫне лекнисем те хутшӑнма пултарӗҫ. Анчах больницӑсен хисепӗ чакма та пултарать, пӗлтерет тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Хӗрлӗ зонӑра COVID-19-ран сипленекенсем суйлава хутшӑнаймӗҫ, палӑртрӗ вӑл. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулта та кӑшӑлвируспа чирлекенсем суйлава хутшӑнман. Тепӗр улшӑну Красноармейски тата Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсене пырса тивет. Ҫак икӗ районта кӑҫал ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Ҫак районсенчи муниципаллӑ район тетӗмӗрччӗ малтан, халь муниципаллӑ округ туса хураҫҫӗ. Ҫавна пула ҫӗнӗ суйлавсем иртеҫҫӗ. Кашни районта ҫӗнӗрен депутатсене суйлаҫҫӗ. Кӑҫалтан вара ҫав депутатсене суйласан пӗлтӗр суйланӑ ял тӑрӑх депутатсен сельской поселенисен полномочийӗсене пӗтеҫҫӗ. Ҫав районта вара депутат район собрани депутачӗсем кӑна пулаҫҫӗ. Йӗркелӗх шайне ӳстерме кашни суйлав участокӗнче видеосӑнав вырнаҫтарӗҫ. Сӑмахран, 400-шне кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерме республика хыснинчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Суйлав участокӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисем тӗп вырӑнта пулаҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн ӳт температурине виҫӗҫ, алӑсене дезинфекци шӗвекӗпе ҫӑвӗҫ. Суйлавҫӑсене уйрӑм калемпе, перчеткепе тата хӳтӗлев хатӗрӗпе тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов.